thobela ntate Moremi, le bolelle Mologadi Mahloko mo Skinoto. Ha ke sana batswadi, ha ke sana baratho, kore di a tšhoša. Mahua a hlagala a šiana ka mengwaga le mengwaga le mengwaga. Ke gore ntate Moremi, nako nngwe go kgotšeding ke nagana gore nka tšea masea ka sepela ka tšwa lapa lešo gobane go na le phoofolo mo motseng e le gore e busy. Kore ntho e kile go ya ntšhoša, ke ile ka tšhoša ke mohu wa gešo ya robetše go malobanyana ngwageng o fetileng. Be le motho e le gore be a lwala mara go lwala ga gagwe be go se wa go tlwaelega, cause ne re re ga re tsoga re kry a ngathegile o ka re go na le ntho e mo lomileng, then go ba nthoba e kgolo ya ntho ya molete ka moswane gape ga le tsoga gape le kgwetša ntho e swana go le yona eo. So ntate Moremi be ke kgopela thušo.